Srimati Minoti Bora Devi, ex-principal of Rengbonghom Higher Secondary School. So may I kindly request all the guests to kindly proceed towards the science exhibition hall. Thank you. List of the alumni. So I hope everyone is inside the pandal. Okay. Okay. Okay, I request Sri Kangbura Singnar to please come on the stage. মৰমৰ ছাত্ৰ বন্ধুসকল, আমি ইয়াত তোমালোকৰ নাম উল্লেখ কৰাৰ লগে লগে তোমালোক মঞ্চলৈ আগবাঢ়ি আহিবা হওক। Thank you, Sri Kangbura Singnar. He is an assistant teacher at Kusal Konwar Balaya Bhawan, Golaghat. Kamini Boro. Thank you, ma'am. After that, we have Minu Minati Borua. উদ্বোধন কাৰ্যসূচীলৈ আমাৰ মঞ্চৰ প্ৰেক্ষাগৃহৰ ভিতৰলৈ বাহিৰত যিসকল আমাৰ শুভাকাংক্ষী ৰৈ আছে, আমাৰ মঞ্চৰ প্ৰেক্ষাগৃহৰ বাহিৰত অনুষ্ঠিত হৈ গ'ল। এতিয়াৰ পৰা এই অনুষ্ঠানসমূহ এই মঞ্চত অনুষ্ঠিত হ'ব। প্ৰেক্ষাগৃহটি আমাৰ সহকৰ্মী স্মিতা। তে চৰকাৰে এটা টাৰ্গেট লৈছে কি 2030 চনৰ ভিতৰত 50% অৰ্থাৎ 50% নামভৰ্তিৰ লক্ষ্য স্থিৰ কৰি নতুন শিক্ষানীতি অনুসৰি স্নাতকৰ পাঠ্যক্ৰম সৰ্বমুঠ 4 বছৰৰ কৰা হৈছে। তে পাঠ্যক্ৰমৰ বিভিন্ন মাল্টিপল এক্সিটৰ ব্যৱস্থা থাকিব। ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকললৈ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিলোঁ। এতিয়া আমি আমাৰ এইখিনিতে এটা কথা আপোনালোকক অৱগত কৰিব লাগিব যে আমি আৰু এগৰাকী কাৰ্বি পেন দে। কাৰ্বি পেন। আগত লৈ গ'ল হয় প্ৰথম। এটা দিম। অলপ down, down, down. মানে 2000 an abangke Assamese school pulote halaso ke ekdom chethangpik. Not only that, neli Karbi Anglong lapen dak Diphu pulo neli kipu kali. All Assam ta ilitum chethangpik Assamese school. Sitame non halaso pen pangbar dam pulote non abangke kom, kom, o lapu le neli kipu dam kali, sitame halaso pen pangbar dam pulote non abangke buniyadi school ba private school pusi pulo. Halason alongsi osomar atum ke-ong. Halaso ke-ong apot ke kopi apotlo, government along kachelang ketang ke mati school along antokgathoni lahai kememe apot ma mati la kopi apotlo nang la sida asap sodak nangphan isi unit prodhan hikok pusi nang arjulo. Not only dak Diphu pu alam kali la kadokave all over Assam ta lapusonsi non abangke la mane hajira chodun chot osomar atum sitame private school alongsi pacharlidunsi. Halapuson kamatha abangke dokok titi a guardian atum. Kopi apotlo la government atum tong failure lo ma la chelang panu medet lapuson apot ma. Choro la. Ahokpet alam jongsi pudamji pulote kechokche anat jongsi langdamlote dopik lake lakha un-e. Aphrangsi kechokche abangke school along pusi neli jongdamji. School along lo kethan atum aning aklong pen aning kangsam do nangji. Osomar atum aphan pathekji pu laso kamatha abang lo kethan atum matha thip do nangji. Lapen adunthu abangke api apo atum ta amethang a-osomar aphan lo pacharliji, laso kematha thip, lo pathekji, laso kamatha thip do nangji. Lasi lo kacharli aphan api apo tame compromise medet nangji. Lapen school along pusitame, thandang atum pusita laso abangke compromise avedet nangji. Jongsi lo charlile, komane osomar jongsi lo charlile, akaprek kaprek akam keklem dokok pulote. Lason nangthak example neli nangpipo, neli dak kevang 2015 aningkan. Neli dak kevang cheng ke as a vice principal hisap si neli vang. Neli dak kevang cheng nang-ejoin pen puthot arni neli Rongkhelan ke KSA ahem along neli osomar chepon pen damnang. Kopi apotlo, lake halaso ahut nelitum a-school along function dobom, lapulo halaso function nangkelangdun nelitum bahera osomar kevang do. Lasi bahera osomar kevang amat halatum nang uniform pen kali, masi uniform neli pulo uniform pen kali an tume nangdodun longle. Hala uniform pen kali masi halatum aphan nangpado longledetlo, lamat aphi function jutdet aphi kechedamthu abangke nelitum osomar aphan thengkok. Amatsi KSA osomar atum vanglo, amat lahai osomar atum aphan pon-etlo, nelitum aphan mane staff atum nangdun. Lason masi nelitum. Lasi halaso arni pen masi neli ning mathalo, osomar aphan aphrangsi ke discipline van nangji, environment create nang, school academic environment abang kenangsot. Kali pulote, kaprek kaprek akeheno bidi langno mokha nangdo-o titi. Lasi lason thangthaksi, anuttin aphan abang atum ta kamatha do pulote, school ke private school si thekji, ba government school ta si thekji pu alam ave neli ahin pen. Jongsi than abang atum aning aklong pen osomar atum aphan kethan kepathekji, kepareji aning mathathip do pulote. Lapen neli kipu dai ma government atum kechok kechokche abang ke lalo. Nelitum school keranji aphan akesung akeboi do, la akesung akeboi jongsi nangpaplengpi-et pulote, laso aphi jongsi than abang atum methang asai cheklem pameme pulote labang ke action ke-en ta kenangsot. Kenangsot. Government atum as. Government atum as. Lasi neli pudamji. Jongsi school keranji aphan ta akesung do pulote akesung dopik. Lake than abang atum anchot kali, duk ke do. Kechokche ke than abang atum chot kali. Non pudam pulote dak nelitum school along tame, intermediate a-post loksi pho do. Khali. Vacant bikok. Vacant lo. Plus, subject teacher loksi phli do. Total ke nine post nelitum along vacant do. Lasi lason pulote osomar atum aphan lo kethanji ba kepathekji, quality ka-maintainji laso abang akesung do. Lasi lahai along jongsi government atum cherapdun pulote labang ke nelitum asai kecheklem sitame isi akejoi doji pusi neli mathalo. বৃক্ষ ৰোপণ, সেইটো আগধৰিব আমাৰ প্ৰাক্তন ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে। তেওঁলোকে আমাক বৃক্ষ ৰোপণ কৰিব আমাৰ বিদ্যালয়ত। ইয়াৰ পিছত interaction with x teacher, সেইটো থাকিব। তাৰপিছত আছে 1টা বজাত হোৱাৰ লগে লগে আমাৰ অ'পেন ছেছন আছে। অ'পেন ছেছনত আমাৰ সন্মানীয় Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council, তেখেত আহিব আৰু guest of honour হিচাপে আমি হৰেণ সিং বে, Honorable MP, Bidya Sing Engleng, Honorable MLA, Dorsing Ronghang, Honorable MLA, Rup Sing Teron, Honorable MLA, Jagat Sing Engti, Honorable EM, Karbi Anglong Autonomous Council। তেওঁলোক guest of honour হিচাপে থাকিব আৰু ডিষ্টিংগুইছ গেষ্ট হিচাপে যিমানখিনি EM, MAC প্ৰমুখ্যে